This message is from the Defense Intelligence Agency, Information Operations. Everybody in the studio, stand up for the national pledge after the count of three. One, two, three, go. I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal, and honest, to serve Nigeria with all my strength, to defend her unity, and uphold her honor and glory. So help me God. So help us God as a nation, Nigeria. Amen. Amen. Yes, ina kwana, ẹ káàárọ̀, ụtụtụ ọma, una good morning. Good morning. Complete package. Good morning. Gẹ́gẹ́ gu gẹ́ gẹ́ gẹ́. Good morning. Na big allegation be that wey dem dey call agency of government. Make una come, especially the ones wey go talk. Make una come, make we hear as the matter be. Na this ones studio fit accommodate because you say na large group. Wetin be your name? My name is Aliu B. Ahmed. Eh? Aliu B. Ahmed. Make your second introduce himself as the rest dey come. My name is Mohammed Aruna. My name is Mohammed Aruna Y. Make you give microphone to the other brother. Good morning. My name is Mohammed Ahmed Jagaban. Next person, next person. My name is Mohammed Dama. I'm Mohammed Yaya Mohammed by name. Next person. Make una spread like this so that the others go get space to. My name is Tawid Alhaji Mohammed Nopeko. Next. My name is Umaru Mma Baba. Mic now. My name is Umaru Mma Baba. If you hold the mic. My name is Aliu Umar. If you hold the microphone, hold am well. My name is Mohammed Umar. Next, next. My name is Ajani Ezekiel. My name is Usman Yusuf. My name is Mohammed Yahya. Next, next. My name is Mohammed Kudu. Next person. My name is Hassan Eskadre. Next person. My name is Umaru Ibrahim Alao. Next. My name is Musa Tasiu. Next person. My name is Ibrahim Aliu. Una don finish? My name is Ahmad Abubakar. Put the microphone where I talk am again. My name is Ahmad Abubakar. Thank you. Next person. Na him be the last person. So now una be taxi. Who go talk for una? Who be the person wey go do the talking? Oya, hold the microphone. Na all of una be this, abi na some of the people wey fit come today as e be say rain fall? Dey answer you wey you be there talking, na you hold microphone. Some are outside. Okay, some still dey outside. Yes. Okay, but na like how many of una officially? We're more than 500. 500? Yes, ma'am. Na association? Yes. Wetin be the name of the union? Abuja Taxi Drivers and Owners Welfare Organization. Na so, and na taxi business una dey do? Yes, ma'am. So make we hear from the spokesperson. Wetin be the complaint? Our complaint is concerning the task force and VIO. First and foremost, we have to thank the Honorable President and Brekete family entirely for giving us this opportunity to hear our feelings. We have been crying for many years because of task force and VIO, the manner and the way they are treating us in FCT. We believe it's not all of us that will be employed by the government. Most of us are graduates. Some are NCE holders and some are diploma holders. But we take this taxi as a professional job. But it has been criminalized by the VIO and task force. It has been criminalized. Criminalized. Yes. FCCPC, una dey here so. So, carry on. We believe driving this taxi, we coming out every early in the morning since the Honorable President have been saying it that lazy man wake up. And una no wan be lazy. Lazy brother wake up. We don't want to be lazy. Make we appreciate them. Na people wey dey take the words of the ordinary president serious be this. So that is why we embark on this taxi business. Most of us collect this taxi as hire purchase of more than 3.5 million naira. And we'll be remitting more than 25,000 naira every week. But this VIO, they look at us as if we are criminals or we are foreigners, and we are Nigerians. Wetin be the particular thing wey dem dey do? You The particular thing wey they are doing, most of them, they disguise themselves as if they are passengers. standing on the road, stopping taxi, saying they are going to Area 1 or Berger. Once you stop, they will enter your car and remove the key that you do wrong parking. The next thing, they will take you to their office. Reaching the office, they will send you to Lugbe to go and receive lecture for 3 days. Reaching Lugbe, they will on television for you. You sit down there watching television for that 3 days. Each day, you will be paid 2,000 naira for the lecture. After the lecture, nothing like certificate for the lecture or any receipt. Okay, sorry, make I cut you. Any of una don go this Lugbe lecture? Many of us. That place wey we call Lugbe, na their office, abi na person house? We don't even know. They no put any signboard or any signage. It's just there, VIO office, whatever VIO office. What is the topic of the day one lecture? You just watch television, how motor is parking or how the drivers are moving on the road. Like traffic tutorial. Yes. That man dem, like, dey educate una. Say e be like say una no sabi road use, abi? So that's, I don't know whether that's what they're thinking. But after the lecture, the worst thing that will happen when you come back to the office, your motor will be with them for at least 2 weeks. Then to collect your motor, you pay nothing less than 30,000 naira. Before you collect your motor. Before you collect your motor. That 30,000 naira, they will not give you any receipt, nothing, nothing. They will now give you your motor. Now, there's another form again. They come up with that form. But it's only few people that have expressed that. When they arrest your motor, after paying this 30,000 naira, they will give you this form with your passport. In the form, we read the form yesterday, that any motor that they arrest once and they give you that form, next time they arrest you, you cannot collect that motor again. That motor belongs to government. So, Consultant Ike. Okay, I just have been trying to listen so that we can also understand them well, because now when you make your complaint well, we go understand. You talk say they criminalize them. I don't know whether na grammar be the problem or true true, because I was trying to figure out wetin be the criminalization. Yes. If the work wey dem dey do, dem dey do am in a way wey e dey affect una or wey una no understand, na different thing. You understand? Yes, sir. I know say VIO and sometimes government set up task force, make dem take bring orderliness in the system, in a system. VIO na also to help to control and manage the road transport system. And their work cannot be criminal or criminalized. But that does not also mean that they may not have people inside their organizations where they take advantage of their work as government agencies. They can begin do some criminal activities or do things wey no follow. But the thing wey I think say dey happen be say e get maybe rules wey dem dey enforce, wey dem never take time to educate the people on the rules and then agree that those rules are feasible, because you also do not make rules that are not feasible. You can say today that bus stop, bus must have where e stop. That is why they have bus stop. But taxis are meant to be able to stop a passenger wherever the passenger is going or want to stop, provided it is safe for that passenger, the taxi driver, and other road users. So, but you could not expect government agencies or VIO or task force to go and line up on the road and be hiding on the road or any part of the road where people supposed to come out and join taxi. They will quickly stop a taxi, and then the taxi will stop innocently and carry them. They will now hold the taxi and say he's stopping at a wrong place when there is no sign designating or saying that that place no dey allowed for taxi to stop. That's where I am thinking also that sometimes maybe they are overstepping their bounds. And so if they are redefining where taxi should stop and carry people, they suppose make am clear so that not only the taxi, even the passenger go know, say, this place, if I comot in front of my house, so I no go fit board taxi here. Make I begin waka go Mile 2 or Area 1 or Area 3 before I go fit join taxi. But every other place, anything wey be taxi, na something wey be say you go fit stop am, enter, join wherever you can, provided the place is safe for you, for the driver, and for other road users. So And this one wey una talk, I no sure say we go let am rest like that, because we also recognize say the work wey una dey do, e dey valuable to the society. Apart from the fact say e dey valuable to the society, na part of way of reducing unemployment. Una wey dey do the taxi work now, una no go get time to go begin to engage in other crime, except also maybe na criminals, because we also know say people dey use taxi do one chance. You understand? But people wey dey do the business genuinely, we know say dem dey help, dey support society, dey reduce unemployment, dey reduce hunger in their families. And anything wey go begin to dey disturb the work, wey go begin to dey make them no feel confident to do that work, or the investment wey the people wey give them taxi or themselves make go become wasted, we no go like am, and government no go support am. So this one now wey una dey allege na against who and who? VIO one. And who? Task force. VIO task force. Because they have organization they call task force again. The same VIO na dem get the task force. Yes, sir. So if na so, e mean say there may be need for us to reach to VIO to hear their own side. Yes. And Madam Olubunmi, you dey talk off mic. Make we hear wetin you dey talk. I think the VIO need to be invited so that you hear their view. And then secondly, there's need for education. I don't know how they want to do it, whether media or whatever means. But I think every organization supposed to have consumer education strategy to get information to their users. It's very important. Thank you. I totally agree with you, because you are protecting consumers. These ones are also consumers of services rendered by VIO. I dey suspect say even the television wey dem dey give them, maybe they think say na the best way to educate them. They suppose carry the television give una, when una go house, una go begin to watch am as many times as possible. Watch am. So today, make we take am as the first day wey una don lay this case. We dey make open invitation to VIO tomorrow. Make dem come studio. Make dem tell Abuja residents and taxi drivers wetin be the rule wey dem dey enforce, wey dem no let the people know about the rule. Because I sure say if these people know about the rule properly, they no go begin dey carry complain. At least some of them in their number, more are still outside. The complaint no go dey like that. There will be some that will say, "We understand the rule, we dey obey am." And this thing wey dem dey talk, me too don experience am. I don comot in some places, you enter motor, you just see somebody catch you. The ones wey I even know sef wey dem dey do that way, na the ones wey dey chase for ticket. Because that one, they are not asking you say you shouldn't stop anywhere, but they wan check whether you buy ticket when you suppose buy am. So that one, they fit enter your vehicle any point. But to stop you like you have narrated, if wetin you talk na true, enter the vehicle, the point where you dey, and then begin tell you say you stop in a wrong place. Himself wey go stand in that wrong place to stop you, wetin make am go stand in the wrong place? Maybe another agency of government go stop am too for standing in the So for standing in the wrong place. Whether na road safety go hold am there. Some of them still dey raise hand. Maybe they wan add one or two things. I just wanted to say something based on what he has contributed. Just to advise Nigerians as a whole, we should never give any money to any government agency, any money that is unreceipted. Because FCCPC. No, I'm just trying to say that. You How we wan do that one? Because he has just You no dey hear say dem go impound your motor? Wait, wait. He has just said that they pay 30,000 naira before you carry your motor. Money. I'm telling you, there's nobody that will accept that he collected any money like that. I agree. I agree with you. It's just an advice. Okay. Let's desist from giving. So make we appreciate Bridget for this advice. Make we appreciate am. Make we appreciate. You see, person wey no dey road no go understand. Because you dey road, your only means of livelihood, they collect am. Most of the times, no be as they gather for group, then they approach them. Na one one, then they isolate them. Then you go see say seven, eight persons dey wey dey ready to beat you until you faint. And they carry your vehicle. You no know the story wey you go go tell the owner of the vehicle. And they say make you bring 30,000 naira. You say you no go bring, or make dem bring receipt. Until they write receipt. Even me, wey dey talk like this, they don carry me for road. As we dey go, they say make I bring money. I dey look them. They say that money wey you no wan give Satan, when you go there, when you no wan give God here, when you reach there, you go give am Satan. Na so dem tell you. Exact word wey they tell me. Now, I no give am because I no want, I wan give am. But na that same thing wey ordinary president dey talk, say police carry gun, accost you for road. You know say bullet dey for the gun. You know say na only you and him dey for that road. E dey tell you make you bring 200 naira, you say you no go bring. If anything happen, accidental discharge happen, dead body no dey tell story. But if you give am the money, e fit come deny you, no worry. But something, as God dey do him own thing, go make am come out one day. E go show. We don dey here where they go come talk say they come catch them for road, come find money for their pocket. Maybe na the same people wey dey force people dey collect money from their hand before. So e no dey too easy. There are things wey no dey work. Na for paper, this one wey you talk dey work. What I was just trying to say, because he said in the office. Do you understand? Because VIOs don't even carry. I agree with you when it is on the road for somebody's life. But once it is in the office, with all this transaction, you can go to a level where you will tell them, let them take you to court. No, I'm sorry to say this because I'm just thinking that as Nigerians, we really need to grow up. We really need to try, because sometimes, let me just say something. Sometimes it's based on the offenses we have committed on the road, and we don't want to really continue with the issue. But if you are sure that you are on your right, you are sure that you can even, you should ask question, what is this money for? I have the money to pay, but can you please give? Sometimes we don't even engage some of these government officials or service providers. We don't engage them. Out of fear, we don't even know that we have any right. In the office, and then somebody is telling you, pay certain amount of money. Make we appreciate FCCPC. Before dem go, shebi una dey always give una information. Una go also give am today, so that when such need arise too, somehow you fit excuse yourself, call them, make dem advise you on the spot wetin you go quick do. Because yes, we can advise. This one is just even a general advice. It's not even a responsibility that directly fall within our purview. You understand? But we can always guide people. It's not their issue when it comes to road transportation. We only look at the consumer issues that is around it. But this complaint that they are bringing is not directly under our purview. But we're just concerned that people will bring out money without receipts. So, thank you very much. Daddy Scaffold wan talk, and Daddy. Good morning, complete package. Good morning, sir. I want to quickly chip that what Consultant Ike said is exactly because it has happened to me. It happened to you too? Yes, I was coming to work. Like 30 years ago, ba? No, this was not 30 years. They see your face. Yes. They don't care who face they see. They after that money. I was accosted before AYA. By which people? By, they say they are VIO. Okay, but they no wear uniform now. They no wear uniform. At all. Then na so dem talk. Now they demanded for money, and when I realized that there are no way, there are about six or eight. When I realized there is no way I can stand them, I say, "What do you want?" They say, "It's either I give them money, I will follow them." To where? No destination. How much? They say, "I'll give them 2,000." I gave them 1,000 and walk away. But what I'm saying now is this. Most of these people standing before us here, most of them are graduates. And those vehicles they are talking about don't belong to them. It's as a result of no work, and they just have to survive. They are now working, doing all this. Many of them, because I spoke to them outside, I listened to them, I can understand those that are well read, those that went to school, those that know what they are doing, but because of the situation, you find them in this. These people should be conscious of tomorrow, not just today. Because when we talk about agbero, who are the agberos? When somebody is doing this job and he can't have opportunity to do it well, You take the vehicle away from him. What happened next? Okay. So we should look at it, not just that they are drivers. And those people that are doing this, they are human beings too. We should have human face in anything we are doing, because this country is our own. Ordinary president have said it over time. No person, no other person will come from America or UK to come and make Nigeria better than we Nigerians. Yes, sir. So if we choose to treat our own anyhow, then we must see anyhow. One thing is this, two things I know in Abuja as far as I'm concerned, as FCT and capital of Federal Republic of Nigeria. One, no public toilet. Two, no bus stop in a city of this size. Nigerians, we are all Nigerians, and we travel around the world and see what is happening, even in small, small countries. Government that is in the power today should look into all these things and make amend. God bless Nigeria. Thank you. Make we appreciate Daddy. Thank you very much. Make we just remember say this one na allegation as dem dey allege am until we hear from the people wey dem dey call their name. That man we dey also talk dey stop us, dey stop us. We don hear from our daddy. I go still ask consultant Ike. He say him own, dem no wear uniform. So you know, once you cannot identify the uniform, you cannot say for sure who dem be. I bin dey house one time, group of people show for our domot. He say they are from, call one government agency. I say, "You're welcome. Where's your ID card?" Na him begin do like this. I say, "Oga, my friend, leave here." So you know say you wan do work for government, you no carry ID card, dey go from house to house. He say, "No, we been doing it." I say, "You been doing it where? You no go do this one today wey I dey here. Go and bring your ID card." He say, "Madam, this is not what." I say, "This is your first time of being stopped. Go collect your ID card. If you talk say na government work you dey do." Na him say make I mark this house first. I say, "Mark am, dey go. I dey wait you." So you say, yeah, some people know say na the kind wuruwuru wey dey for road. They say, "Toh, you know, if I actually wear cloth and just," I know how we are. We just assume na them, they don come, they don come again. But you don't know they are not the ones. So if you are, they no wear even uniform sef, shebi na colour. If you cannot identify the uniform, say na them, you may actually just be accusing the wrong people. If e be say na some people wey just wear cloth, say to intimidate for this country dey easy sef. If you just harass people, dem go respond. So make we also dey very careful of the allegation. And we also, as consultant Ike don invite, I don also reinforce the invitation, make dem come answer if na so dem dey operate, or if there is any violation anywhere, make dem too take the opportunity know am. By and large too, they should inform their direct customers who be these people, say na like this, like this we dey operate. I bin dey hear one advert wey FCT dey do. They say if you wan farm, make you no farm for here and here and here. If you wan rear animals, no rear animal for here and here and here. The advert good, but I go come ask where make I go farm, abi where make I go rear animal. That man, you don tell me where I no go do am, but that information is in order. They've told you where you should not. The other information about where you should, if e come, if e no come, but you are aware of where you should not. So if we get that kind publicity too in this regard, you wey be passenger o, abi you wey be driver, you don hear am say they no dey do am like this for this road. So you respect yourself. Even as a visitor, you are informed on the go. So make dem come answer if na their mode of operation, wey some people say na modus operandi, abi if na so dem dey take operate, say anonymously, like that, like that, make dem catch people, make we know. If e no be them too, we go hear. Because as I talk, some people fit just wear cloth comot for road, say money no dey, work no dey. You stop here. Where is this? Where is this? Make we dey also dey careful with the allegations. You hear? You dey raise hand. Wetin you wan add? Your name again? Good, my name is. Put the microphone clear. My name is Mohammed Haruna Y. Good morning, complete choir. Good morning, Brekete family. What happened recently is day before yesterday, when we were trying to have a meeting at Gala area, one Galadima roundabout beside UN building. We gather our members, that is the drivers, at area one that Galadima roundabout. No dey shake the microphone. Okay. So we are having a peaceful meeting there. We don't even, not a protest. We don't block road. We park our motor beside UN building where they are doing, where there is unconstructed, they are constructing road. So the police eye patrol wey dey come and meet us. That what are we doing? Say we are having a meeting here. They say okay, we should not block the road. We did not block. We say we will not block the road. They went, they go away. So there are two other policemen. They came. Those one, they stay with us till the end of the meeting. They say, okay. As they come, they ask what I will say, we are having a meeting here. They say, okay, we should not block road, we should just stay. They say, okay, people should say no, they will stay till we finish our meeting. So when we finish the meeting, some of our members have left, just remain few, because we park, some of us park their motor at Area 3 junction. At Area 3, some of us brought their motor there. Like me, I bring my Honda, but I went and park it at beside UN building. Some park it where we are. So after we end the meeting, the two policemen that were there, they say, okay, so far we've end the meeting, we should leave here. I say, okay, sir, we are leaving this place very soon. Say, sir, we are leaving this place very soon. So they should say, no, they will not go until all of us vacate this place. Okay, no problem. So on we standing there, we are now seeing that those VIO and task force approaching us. Those two policemen say we should not go anywhere. We should just stay. So far we are, then we are few because some of us have left that place. So they say we should not go. We should just, we stay behind them. So on them reaching us, one of the mopol come out of them, start spraying tear gas, like three times of the tear gas. Then these two policemen, they approach them, say, ah, Oga Police, can't you see us? Even though I did not wear uniform, my second wear uniform. You should have asked us. You should have asked us. They say now their ogas call Shehu. Say VIO task force is the team leader. He now shout, hey! As he shout, the other mopols start spraying tear gas to the extent that that place look dark. And as a civilian, we cannot withstand the effect of that tear gas. Then we start running. They now start running after us. As I'm speaking with you, ma, some of our members are still in detention since day before yesterday. They have not released them. They carry three of our motor, break, burst four tires. Like my whole motor, I want to park my motor behind, beside UN building. It's not even close. My motor will be here, and where we are, it will be around that Game Village bus stop. Okay, to. So they went there and burst my four of my tire. I don't know how they open my door, the car door, because I have my car door, my car key here. I don't know how they open it. They went and bring tow van, tow my car to their office. As I'm speaking with you, those our members, they are still in detention in Wuye police station. They have not released them. How many of them? They are three in number. So that is a very sad situation wey you don narrate, but I just wanted you to land before I go comment. As e be say una be union, you say una dey like how many for number? We are more than, as my brother said the other time, we are more than 500. 500, and una wan do meeting, 500 of una. I no sure say any physical space within that place wey you dey mention, according by my own rethinking o, dey conducive enough to gather 500 of you wey e no go cause a scene wey be say from afar you go see say e be like say something is going wrong here. Na my thinking o. I would have thought say if una wan do meeting, as e be say e no be any wuruwuru thing, na in fact na because of that gathering na im make dem police say we go dey here make una do the meeting. I for talk say maybe una go go one all this open space garden dem, go organize una sef, do una meeting whether 10 minutes, 15 minutes, 30 minutes, conclude. I know some of this garden wey big well well, some along this Ahmadu Bello wey dem big, that place wey chef do her this thing the other time. Una go comfortably dey there, do una meeting 15 minutes, 30 minutes without any harassment, conclude, discuss and then disperse without raising anybody's anything from anywhere. So na my thinking o. People dey here for studio, I don't know whether the thing dey in order. E come be like say una know say these people dey always harass una, una come decide say we go meet make dem come do their worst. E no be say na battle una do meeting, but you can at least have a more organized way. Maybe na dem, as dem dey look am say these people, they no get sense, na im make dem dey block road. Two different people tell una say no block road. No be wetin you talk? Yes. And una know true true block road, but they were conscious of the fact that that number of you could cause a blockage of the road, na im make dem dey talk am. So e for good if una wan do that kind meeting, make una go organize am, make dey clear off the road, dem no even know where una dey do the meeting, because na una welfare una dey discuss. Na my thinking o. Yeah. But Consultant Ike, I no know whether this one wey I talk dey in order, and other people wey dey for studio. E dey very much in order, but it's also good to know say the matter no end now. Today you don report your own side of the matter. This one na wetin una talk say na una experience. VIO get right also to respond to this experience. Now when they respond, people wey dey listen go read in between the line. Anywhere where their work no dey correct, they go advise them, and I believe say they go adjust am. And also, una own side, anywhere where una own work no dey correct, una go also adjust am. We know say when matter like this come, you go see every person go try to dey defend himself. E dey even possible most of the times VIO go begin talk say deny everything. But we also know say they have leadership wey dey listen. When people cry out like this, then they go back to check whether wetin the men wey they get for field na the work wey dem dey send them to do, na im dem dey do am the way wey they send them to do am. But before we go let them go, if you permit complete package, I go say make we try to call the director of VIO so that at least we go give am opportunity to get idea wetin dey happen. Make we call am, even though we don give the entire VIO management open invitation, make we hear at least to also secure verbally say dem go dey. Okay, as you agree now, na him I dey call am. Na the director of VIO, na him we dey, Bello na him name. Na him we dey try to call. Hold am. Okay. Hello, good morning, sir. Good morning. My name na Consultant Ike. I dey call you from the program Brekete Family, wey dey air for Human Rights Radio and Television 101.1 FM, Abuja. Okay, good morning. It's my pleasure. Good morning, sir. And you dey live on air with me now. I don't know whether you dey comfortable to talk or you want make I off the line, make you arrange yourself. I go call you back if you no dey comfortable. Is it radio or TV? Both, all of them join together, even social media. Everywhere for the whole world, and they hear you. Okay. Na ordinary president say make I call you, but he talk say this call no be make you give answer now, na make we inform you so that you go fit take time find better answer, because na solution we dey look for. Okay, it's all right. Just give me 2 minutes. I mean, 2 minutes. Yes. Make I hold the line like this, or make I cut am, call you back in 2 minutes? Is it not better to cut it? No, na you, anyone wey you dey comfortable with. No, it's better to cut it. Okay. And I'll pick your line as soon as. Okay, thank you very much. Make we appreciate am. But before you go, sir. Yes. Na you be Doctor Bello. Am I correct? Yes, yes, that's my name. And na you be who, sir? Director DRTS. Wey we dey call VIO. Make we appreciate am again. I go call you back. Once you're ready, make you beep me. I go call you back, sir. All right. Thanks so much. Thank you, sir. Make we appreciate am once again. Na responsive officer, na him e be. And by the grace of God, we go get to the bottom of this matter. And by way of solution, make we see say if this allegation, as una talk am, if na so e be, e go stop, so that una go carry on with una work accordingly and according by. Thank you very much. So dem go go sit down. We go wait until we call the director again and hear from am. No be say make e answer quick quick. Una just dey lay the complaint today, and na from there process go follow to see say solution come by the grace of God, eh? And for that una members wey una talk say e still dey for detention, I no know whether we go fit get involved to see how dem go comot for detention. Me, I dey think say if na person wey get hire purchase and e dey detention so, the car dey the way e dey, the owner of motor dey worry. So I no know how that one go be o, wey we go fit put eye to see whether dem go quickly investigate wetin dey or anyhow. We go look that one with our partners dem. And that Wuye wey una talk sef, shebi dem dey very close to us sef here. And by the grace of God, we go see how we go reach out to them to know wetin and wetin be the matter wey happen that day. You know say when person dey report wetin happen, na im own beautiful side na e go tell you. E no go tell you the other side wey happen. So una don talk as e be una from una own side. Make we too hear wetin lead to arrest sef in the first place. You hear? So by the grace of God, we will get to the bottom line and the solution point. Amen. Amen. So make una go sit down. We go still engage with the director of VIO. Make we appreciate them. My brothers, my sisters, if you look time, you go see say time don give us signal. Make we continue to dey vano dey go. Alhaja. Complete package. Me, the one wey me I wan complain about no be VIO. Na these people wey dey carry this beautiful car, road safety. On Monday, when we left here to go and see Mama for house, you know that Arab Junction in Utako? I no know wetin the man wey dey for my front do, offence wey he commit. Na only one car in between us. Wetin we come see be say they immediately stop the car. They ask the man to wind down. He refused. Before we knew what was happening, about 10 of them were in our front, particularly my front. They used their car to cross me. They stopped everybody from moving. Before we knew what was happening, they deflated his tire to the point that every one of us, we have to come out and say, "Ah, if this man is at fault, get him arrested only, not every one of us." Okay, they kuku put all of una on hold. Yes. Because the tire dey una front. The car is in front of you. They use me to wedge him. Okay. They use their own car to block me. So thereby blocking all other the vehicles that were coming behind. Behind. Somebody now from the other side came out and said, "What is the problem? What has this man done? Whatever he has done, two wrongs can never be right. All of you, how can all about 10 of them came out? We are not in the war zone. Please let them take caution. They wan arrest person, make they arrest, make they no arrest everybody on the road." Abeg. So thank you very much for that observation. You know say nature of work too differ. At least make we too dey advise each other from one end. As you say, dem use you wedge the man. Na the target be that. Na at least dem don wedge am achieve their purpose. So, but make e dey important say we dey do the work also with consideration with the other road users. Konzo? Okay. E be like say the 2 minutes wey him talk don pass, and then I been dey think say maybe by the 2 minutes e go let me know. Make we check so that we go know say we don close this matter, and before we move on to the next other one. Ones. Na the director, VIO, na him we dey call so. He say make we call am back in 2 minutes. Hello, director. Good morning again. Morning. I hope say the 2 minutes wey you talk, e never pass. No, it's sharp, but it's okay. Okay, thank you very much. So the matter be say many people this morning carry complaint come to studio. They talk say they be taxi drivers of different union, and also some passengers join them say the experience wey dem dey get from VIO operations and their task force now, say the thing they no understand am, the thing don pass wetin e suppose be, and the thing wey they narrate dey long, dey plenty. No be wetin I go fit begin narrate to you now. Maybe if you have your men, they go fit watch the clip because it's already in YouTube and Facebook, and it's also on our television, wey be TSTV, and on the radio. So, and we talk say e no go dey fair to VIO. We no hear their own side. If e be say e get new laws or new rules or new things wey they wan do or wey they observe, wey make them begin do that, e go good say make we give them right of response. Make tomorrow, make your people fit come so that they go hear their complaint face to face and then be able to answer them. And if there's anything to educate them on, they go educate. And if there's also anything wey una go need to adjust, because sometimes you fit send your men to the field, but some of them go dey do different thing from wetin you tell them to do. They go also adjust. I no know how you see am. What is the major complaint? Okay. Because what we have been doing Give a microphone. That we keep our roads, you know, free of traffic. You understand that FCC particularly is becoming more congested in terms of road traffic. And then to add to it is the unpainted, unregistered, you know, motor vehicle, you know, doing business in the city too. As if they be taxi. As if they be taxi. And then the challenge of this one chance, again, taxis or, you know, what we are doing is to ensure that most of our intersections that are supposed to be free, we clear them, you know, of vehicles, especially vehicles that are picking taxis by all these intersections, by roundabouts, particularly what we are doing in Area 1. So I don't know whether that is our offense now. No, you can't be committing any offense when you are doing work wey suppose make life easy and better for us. You no see say even as you talk am like this now, some people don dey nod their head because this program get time. Na im make me talk say make e no be like say these people go shave person armpit for when e no dey. The things wey dey talk plenty from one angle to another, and e go good make we no just use hurry hurry shave all of them by the side, because even when you dey do the good work, e get sometimes wey be say e fit be say some dey cross their boundary, or even the people wey you dey do the work with, they no understand wetin you dey do. Na im make we talk say free of charge, una no go pay money. Make we find somebody tomorrow wey go fit listen to them well, get these things wey they don talk properly, to isolate am one by one. Then the ones wey they think say e correct, they put am before you. As now you don dey involved in this as the director for the DRT, and then solution go come. Even sometimes sef, when you dey do good thing like enforce the law, if the people no get means of understanding the law wey you dey enforce, na another problem again. You're right. So tomorrow, if you go gree, but if tomorrow no good for you, you tell us the day wey you go fit do am. Okay, I'll get back to you on that. I have Akramakallah number, so I can use him to get back to. God go bless you for this. Make we appreciate am. So getting back to me go mean say we go hear today so that we go fit create that space tomorrow. But if we no hear today, e mean say e no go happen tomorrow. I'll definitely get back to you on that today. Okay, make we appreciate am again. Thank you very much, Consultant Ike. That's now the voice of the director of VIO. As we don hear, we been think say e go need to talk something wey go need their response. As e no reach like that, make una go back to una seat. We don agree say e go call back. We go conclude on that tomorrow meeting. But hopefully dem go show tomorrow. I no sure say dem no go fit come. But if there is any reason why dem no go come, e go still let us know. Na so e talk. Come tell us the day wey dem go fit come. Make we appreciate the VIO. Na responsive organization dem be, and by the grace of God, solution go comot.